Assalamualaikum, kembali lagi di channel aku, Safia Nurlatifa. Kali ini aku mau unboxing ini. Aku Hame, aku buat sendiri. Oke, ayo kita buka ya. Tapi sebelum nonton, di subscribe, di like, dan di lonceng ya, agar aku semangat terus. Oke, akhirnya kita buka ini layernya tipsnya. Kita dapat boneka kertas, juga cangkang siput. Kita buka lagi. Ini ternyata satu layer dan aku susah banget sih. Ini aku dapat ini susah banget. Oke, kita buka ya. Ternyata aku dapat penghapus. Jadi lupa soalnya dari kemarin. Dan aku dapat beda kunci. Yeay, aku dapat yang lain. Kemarin udah dapat baju. Jadi pakai ini nih. Ini kelihatan. Terus ini. Pokoknya yang ini ya. Ingat gak pas di channel You and Me kan? Oke. Lucu kan? Nih kita pakai dulu. Ini dalamnya kayak ada gitu-gitu ya warnanya. Videoku, dadah. Terima kasih, aku lupa. Bye.